only can live with peace. Líder karizmátiku Xanana Gusmão, ne'ebé hanesan mós pesoa eminente iha G7 Plus, simu konvite husi Eskola Fletcher iha Universidade Tufts Amérika, hodi ko'alia iha sira-nia konferénsia relasaun internasionál kona-ba deskolonializasaun. Nune'e iha loron kuarta semana ne'e, liuhusi konferénsia virtuál ne'ebé hala'o iha sede sentrál G7 Plus, Xanana Gusmão bele partisipa hodi ko'alia kona-ba deskolonizasaun husi baze ba leten. Maske liu de'it husi konferénsia virtuál, maibé estudante sira husi Eskola Fletcher entuziazmu tebes ho konferénsia ne'e, tanba bele hetan oportunidade hodi ko'alia direta ho líder karizmátiku ne'e liuhusi sesaun husu no hatán. Before it was to be an independent nation, but now the problem is all about development. All about development. And the big challenge that we have now is, I can say, we can see in two areas. One, to provide a good education for the children, for the future of Timor-Leste. And second, how we start thinking about economic development, because people only can live with peace, can live in a harmony, if they get, I can say, every day they can get something to take care of themselves and their family. That is why the dream, sorry, the dream is, it is not like something very easy. It takes time, take years, but we have to be firm. If we have a good vision, a good planning to deliver to the people. Iha nia diskursu, Xanana ko'alia kona-ba kestaun dezigualdade globál no nesesidade ba dame no dezenvolvimentu. Xanana mós ko'alia kona-ba pandemia COVID-19 no presiza ba mundu atu fó liman ba malu iha solidariedade hodi kontra vírus. Hafoin diskursu, Xanana Gusmão hatán perguntas husi funsionáriu akadémiku no estudante sira husi universidade kona-ba nia esperiénsia no Timor-Leste nia luta ba independénsia. Cidália Fátima, Ferdi Soares, GMN.